Your Excellency sir, Your Excellency the State President of the Republic of Malawi, Professor Arthur Peter Mutharika, tate wa dziko lino amene Mulungu anakusankhani kuti mulamule dziko lino, Your Excellency the First Lady of the Republic of Malawi, Professor Gertrude Mutharika, Madam, Right Honorable Atupele Muluzi, President of UDF, and Madam Angela Muluzi. Bwana, Chingerezi chathera pamenepo. Chala mwamba. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Professor Gertrude Mutharika oye! Youth! Youth! Atupele Muluzi! Your ex bwana, bwana, zikundiopsa kuti ndiyambira pati, chifukwa bwana, anthu amene apezeka apawa mwina ndi amene adapezeka pa 7 May 1989 kutabwera Papa Yohanes Paulus Secundus. Kapena bwana, Your Excellency sir, zinthu ziwiri kapena zitatu. Choyamba, dziwani Amalawi kuti kumalo kumene kumakhala mtsogoleri wa dziko amene anasankhidwa ndi anthu ndikulumbiritsidwa ndi akukhoti a Chief Justice kuti uyu akhala president, presidentiyo amakhala malo timati State House kapena State Residence. Malo amenewo, chifukwa president pa Chingerezi amati the existence of the president is the existence of the state. Tikati dziko ndiye presidentiyo. Malo amene kumakhalako president, kaya munthu wasuta chamba, kaya ndi wozungulira mutu, sangapiteko, singateke. Ndau ndimuuze Mtambo ndi Trapence, mwabwebweta, mwatukwana, takhala chete, mwapha apolisi, mwavula apolisi, mwazunza anthu, mukumenya anthu akumwera ku Lilongweko. Ife ku DPP ndi ku UDF takhala chete, koma chete wathuyu watha. Ndikubwerezanso, inu tikudziwa kuti chilichonse chimene amanena Mtambo ndi Trapence amatumidwa ndi a MCP ndi a UTM. Wanena regional governor pano, ndikubwerezanso, koma zoona achilima mupanga mbanda kuti muphe professor nyengo ya Lenti? Nthawi ino, nyengo ya masautso a Yesu, yolapa, kuchita zabwino, kukonda anzako, mukupanga mbanda. Mumpheranji munthu? Walakwanji? Utsogoleri omwewo? Ayi, mukadali ang'ono. Mwanena zinthu 5, zikakukanikani kukiza ndi UDF ya game yagona. UDF ili ndi ife ize madala, imeneyo yagona, imeneyo iwalani. Mwafuse mayi Margaret Uladi, mwafuse mayi Lilian Patero, eya, mudzafusa amenewo, chifukwa atsikana amene wandaona ali kale. Ndiye tili nawo ife. Ife bwana, mwayita game bwanji? Ah, mayita bwana. Ah, sala sala, mumayita game, mwayilondola bwana. Ndiye china akuti tigwiza ndi MCP. Ine ndapanga mbalanga kuti mbalanga Congress chakwamba adapeza Congress, atamalamala kupeza Congress, adamutaya. Inu munati mucherenge kutsogoloko, mwapiona bi pyachimwanika atu ivi abalanga kuterero, vitu pyachimwanika kuno. Ndidauza ine. Bwana, china ndiyakuti zikalephereka ndipita komweko ku DPP ko muchaonenera muchakoma. Tikaonetsetse kuti Peter achita resign apo bi ngakhale atafa palibe kanthu. Zimene tikunenazi, ngati popeza amadalira ku khoti, ndiye tikuwuzeni nonse amumvetsetse ichi: ziwembu mupangazo, kukambirana mukambiranako panopo, timadziwa nthawi imene mwanyamuka, nthawi imene mwapita ku toilet, nthawi imene mwamwa madzi, nthawi imene ife timadziwa ziti. Ndiye samalani, siyani, seweretsani ena, osati president. Ah, iyayi, ah, iyayi, iyayi, zimenezo iyayi. Ah, bwana, bwana, dziko linolo anthu mwakhala mukutiuza kuti talemekeze ndi anzathu atale. Bwana, talemekeza, talemekeza, talemekeza. China, Malawi, ndikupempheni ichi: tikachoka pano, mgwirizano wathuyu, uthenga umene titenge pano, tikapite nayo kumamidzi, tikakhale nawo anthu kumudzi, kuti tikatero chibwere pano chikhale chatonse. Bwana, pano pali mwana wa munthu sinaone. Ndiponso ndikupepeseni bwana, nsanja ikadabwera chauku pang'ono kuti anthu bwezo mwaona abwinobwino. Koma bwana, mawu omaliza ndi awa: ifeyo ku DPP tikuthokozeni bwana chifukwa cha masomphenya ogwirizanitsa mtundu wa Malawi. Ife tatsimikizire ku UDF kuti ifeyo tikudziwa kuti tigwira ntchito bwinobwino limodzi kuti zonse zimene afuna Malawi zichitike. Kwa zathu amene mukutimvera kunjako, dziwani ichi: munthu amene Mulungu wandalitsa, wandalitsa basi, ngakhale mutatero. Bwana, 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 inuyo ndilodalitsika, inuyo bwana ndilodalitsika. Chimene simuyankhacho ndiye madalitso. Koma sitikudziwa kuti m'Malawi muno mudzakhala munthu ofatsa ngati inu. Koma bwana, inuyo ndi mawu amene wawa, tikufunireni moyo wathanzi bwana. Mulungu akutetezeni, akusamaleni kuti ufulu ndi ufuluyu upitirire. Koma ndiye pala anthu bwachi mwaita, Your Excellency sir.